Nyob rau zaj dab neeg hnub no, kuj yog kuv yuav rov qab los hais txog rau ntawm zaj dab neeg uas yog Maiv Ntxawm thiab Tswv Yaj nkawd uas nyob rau tiam ob. Uas nyob rau tiam no, nkawd ua lub neej sib hlub los txog tsis kawg, ib leeg tau ncaim ib tug mus lawm, yam tsis muaj hnub rov qab los. Yog ib qho tu siab kawg nkaus li nyob rau hauv peb txoj kev ua neej nyob. Sim neej no peb tsis xav pom tus neeg peb hlub tshaj plaws ncaim thiab qi muaj nti ntawm peb lub xub ntiag mus los yam tsis muaj hnub rov qab los. Es sim neej no koj txawm yuav mus nrhiav txog qhov twg los yuav tsis muaj ib tug tib neeg zoo yam li yus tus neeg uas yus hlub hlub nyob ntawm yus ib sab ntawd li lawm. Yog ib qho tu siab kawg nkaus li. Es nyob rau tiam ob no, nej ho sib cog qab los nrog kuv saib seb nyob rau ntawm Maiv Ntxawm thiab Tswv Yaj nkawd txoj kev hlub nyob rau tiam ob no, nkawd puas yuav muaj txoj hmoo los sib ntsib thiab los sib tau los ua niam txiv zoo li tiam tag no los lawm thiab. Es yog txoj kev hlub sim neej no tu siab npaum li no xwb, es yog mus rau fab lwm tiam yog tseem tsis muaj tiag lawm thiab tseem tsis sib tau lawm, es yuav cas tu siab thiab yuav sib tau mus txog rau tiam twg es yus thiaj mam los rov qab los hlub tau nrog rau tus neeg yus hlub nyob rau tiam neej no. Nyob li yog ntawd tom qab uas niam Tswv Yaj tau tag lub neej txoj sia mus lawm lauj, ces kuj txawm tau tseg Tswv Yaj ua lub neej nyob rau hauv ntiaj teb no, ua lub neej khuam ntab khuam ntuv kho kho lub siab niaj hnub quaj thiab niaj hnub seev txog niam Tswv Yaj xwb, uas yog Maiv Ntxawm tus neeg siab zoo. Txhua txhua hnub Tswv Yaj ua lub neej twb los laus kawg nkaus li lawm los Tswv Yaj yeej ua ib siab txiav txim siab tsis yuav poj niam kiag li, vim yog hlub hlub thiab tshua tshua txog Maiv Ntxawm uas yog nws tus poj niam siab zoo ib leeg nkaus xwb. Nws txawj txiav txim siab nyob ib leeg los laus tas ntuj li no tsis mus yuav poj niam thiab tsis nrhiav ib tug tib neeg qhov twg los ua nws me nplooj siab kiag li. Vim yog nws ntseeg tau los hais tias nws tus poj niam Maiv Ntxawm txawm mus ua ntej lawm los nws yeej tseem mus nyob rau pem ntuj ceeb tsheej tos nws, nkawd rov qab los txog es nkawd mam li mus thawj thiab thiaj thov ntaub thov ntawv mus ua ke dua. Tiam sis tu siab kawg nkaus li uas peb ua neej nyob peb twb tsis paub hais tias lub neej tiam tom ntej es puas yuav muaj tseeb tiag raws li txoj kev ntshai thiab yus txoj kev thov. Es yog sim neej no yog lam paub hais tias muaj tseeb thiab tshwm sim muaj tiag li yus txoj kev ntshai thiab txoj kev thov, es ntshe yuav nco qab ntsoov mus thov ntaub rau ntawv los mus nrhiav kom tau tus neeg yus hlub thiab los mus tos kom tau tus neeg yus hlub nyob rau tiam neej no es thiaj li tsis sib plam mus lawm. Yog li ntawd tom qab uas Tswv Yaj twb ua lub neej nyob rau ntiaj teb no los laus tag zog lawm, Tswv Yaj yog tus neeg uas kho kho lub siab, niaj hnub ua zoo li tus neeg npab neeg vwm, ncig zej ncig zos tas tog tog xwb lauj. Vim txoj kev hlub loj dhau lawm, thiaj li ua ib siab ua neeg npab neeg vwm mus kom hnov qab tau. Tiam sis yus txawm ua neeg npab neeg vwm npaum li cas los yeej hnov qab tsis tau Maiv Ntxawm hauv nws lub siab kiag li. Maiv Ntxawm uas yog Tswv Yaj tus me poj niam twb tau tuag mus tau ntau lub xyoo lawm los Maiv Ntxawm tseem mus nyob rau saum ntuj ceeb tsheej tos Tswv Yaj. Tiam sis Maiv Ntxawm mus tos ntev npaum li cas los Tswv Yaj tsis txawj rov qab los kiag li. Maiv Ntxawm twb tos tos los tau ntau xyoo lawm, yog li ntawd Tswv Yaj tsis txawj txog Tswv Yaj lub yim txwv uas Tswv Yaj yuav rov qab los ntsib Maiv Ntxawm kiag li. Maiv Ntxawm thiaj li xav lawm tias tej zaum ntshe tsuas yog Tswv Yaj lam dag Maiv Ntxawm xwb, es ntshe Tswv Yaj yuav tsis rov qab los thiab yuav tsis los nrog nws mus thawj thiab nyob rau fab lwm tiam. Es ntshe nws yuav tos tos los ntshe yuav tsis pom Tswv Yaj rov qab los, es nws mob mob nws lub siab thiab tu tu nws lub siab. Nws kuj txawm tau chim chim siab thiab nws kuj quaj kawg nkaus li. Nws thiaj txawm ua ib siab mus thawj dua thiab, yam tu siab nrho uas tsis tos txog Tswv Yaj kiag li lawm. Thaum nws mus txog rau saum ntuj ceeb tsheej, mus txog saum Yawm Saub, nws kuj txawm mus hais rau Yawm Saub thiab thov Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, tiam neej no kuv hlub hlub kuv tus txiv tag zog, tiam sis nws tau hais rau kuv hais tias kom kuv los ua ntej los los kom kuv los nyob tos nws, es nws lawv kuv qab los es wb los ua lub neej sib hlub, thov dua ntaub dua ntawv mus sib hlub nyob rau fab lwm tiam. Tiam sis kuv twb tos los txog tav ntuj li no lawm los twb tsis pom nws rov qab los. Es sim neej no es ntshe nws twb mus nrhiav tau ib tug tshiab los hlub hlub nws nyob nws qhov chaw lawm, es ntshe nws twb tsis nco txog kuv. Es tej zaum tu tu kuv lub siab es tej zaum kuv yuav tsis tos nws lawm, es kuv yuav mus thawj dua thiab. Yog ib hnub twg yog pom Tswv Yaj uas yog kuv tus me txiv rov qab los txog rau ntawm no, ces koj hais rau nws hais tias kuv tsis tos nws lawm na, es kuv ua siab mus thawj dua thiab lawm. Es yog nws nco thiab hlub kuv tiag no, kom nws mam lawv qab los nrhiav kuv thiab los hlub kuv nyob rau ntiaj teb. Yog li ntawd niam Tswv Yaj uas yog Maiv Ntxawm kuj txawm hais rau Yawm Saub, Yawm Saub kuj tau ua raws li Maiv Ntxawm cov lus thov thiab Maiv Ntxawm cov lus tau hais tseg rau tus Yawm Saub ntawd. Yog li Yawm Saub kuj txawm tau muab ntaub muab ntawv rau Maiv Ntxawm lawv mus thawj thiab nyob rau ntiaj teb no. Tiam sis tu siab kawg Maiv Ntxawm los thawj thiab nyob rau tiam neej no tsis muaj txoj hmoo, Yawm Saub kuj tau muab Maiv Ntxawm coj los mus thawj thiab ua ib tug maum nyuj nyob rau puag pem ib tug tswv zos lub tsev. Uas yog tswv zos ntawd lawv kuj txawm tau tu pab nyuj coob coob tag zog. Cov niam tswv yaj ntawd kuj txawm yug los ua ib tug maum nyuj nyob rau hauv tus tswv zos ntawd pab nyuj lauj. Yog li ntawd tom qab uas niam tswv yaj coj los thawj thiab ua tau tus maum nyuj ntawd ces yog li ntawd lauj, niam tswv yaj kuj txawm xav lawm tias cas yuav txoj hmoo yuav phem tag npaum li es nyob los ua neeg nyob cas tseem los ua tau nyuj thiab. Yog vim li cas tiag es ho tsis los ua tib neeg es txawj los sib nrhiav tau es nco qab los sib nrhiav tau. Sim neej no es rov qab los ua li no xwb es yuav ua li cas los mus sib nrhiav tau. Thov kom Yawm Saub ho muab daim ntaub daim ntawv los rau tswv yaj, kom tswv yaj ho los mus ua nyuj thiab, es kom nkawd txawj los mus sib nrhiav tau nyob rau tiam tom ntej uas yog tiam tshiab uas yog tiam ob no. Yog li ntawd niam tswv yaj kuj txawm tau tu tu siab kuj txawm tau quaj quaj kawg nkaus li. Tom qab uas niam tswv yaj uas yog tus me nyuam nyuj ntawd twb muaj ib lub xyoo ntau lawm, nws kuj txawm yog tus maum nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab mloog lus kawg nkaus li, thiab yog tus maum nyuj uas zoo yam dab tsi uas lawv siv nws los yog lawv txib nws lawv hu nws xwb zoo li nws yeej paub thiab nws yeej txawj txawj lus thiab nws yeej nkag nkag siab txawj lawv hais kawg nkaus li. Tau mus tsis ntev ntawd xwb tus maum nyuj uas yog niam tswv yaj ntawd kuj txawm loj hlob tiav maum lauj, txawm yog tus maum nyuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab tsis tas li ntawd los kuj txawm yog ib tug maum nyuj uas paub tab thiab paub lus kawg nkaus li. Kuj txawm ua rau tus tswv zos ntawd nyiam txog niam tswv yaj uas yog tus maum nyuj ntawd kawg nkaus li thiab. Txhua txhua hnub tus tswv zos ntawd saib xyuas tus nyuj ntawd yam zoo tshaj plaws li, pub zaub pub mov ua no yam tso npog thiab hlub tshaj li lwm leej lwm tus ntawd. Tom qab niam tswv yaj ntawd twb los thawj thiab tau ntau lub xyoo lawm nyob rau ntiaj teb no, tswv yaj mam rov qab los txog rau puag saum Yawm Saub. Tswv yaj mam li tau los hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, kuv tus poj niam uas yog Maiv Ntxawm los tau ntau lub xyoo lawm, es yog li ntawd es koj puas pom nws nyob rau qhov twg? Ua cas kuv los txog tav ntuj li no taug kev los deb npaum li no lawm los kuv twb tseem tsis pom nws thiab tsis ntsib nws kiag li. Yog li ntawd kuv xav ntsib thiab xav pom nws, es yog li ntawd nws dua qhov twg lawm? Koj puas muaj peev xwm qhia tau rau kuv tias kuv tus poj niam nyob rau qhov twg tos kuv? Yawm Saub kuj txawm tau hais rau tswv yaj tias, Tswv yaj, koj ua ntev dhau lawm koj tus poj niam tos tsis tau koj na. Es koj tus poj niam nws tu tu siab, nws xav tias koj muaj dua tus tshiab lawm, nws twb tsis tos koj lawm, nws twb mus thawj thiab lawm na. Es kuv muab nws xa mus thawj thiab ua ib tug maum nyuj, es yog koj nco nws thiab koj hlub nws tiag ces koj mam mus nrhiav nws na. Ces txawm ua rau tswv yaj tu tu siab thiab tswv yaj quaj quaj kawg nkaus li. Tswv yaj kuj txawm hais rau Yawm Saub tias, Yawm Saub, yog li ntawd thov koj muab kuv ua ib tug phaw nyuj thiab, kom kuv mus nrhiav kom tau kuv tus me poj niam los niam tswv yaj los yog Maiv Ntxawm siab zoo ntawd, es kom wb thiaj li tau nyob ua ke tsis nrug tsis ncaim mus tag ib sim neej. Es qhov no yog kuv lo lus kawg thiab kuv thov thiab kuv ntshaw tshaj plaws los ntawm koj, es thov koj muab kuv coj mus ua ib tug phaw nyuj thiab. Tom qab ntawd Yawm Saub kuj xoom xam thiab kuj pom txog nkawd txoj kev hlub mob lub siab kawg nkaus li. Yawm Saub kuj txawm tau ua raws li tswv yaj cov lus thov. Yog li Yawm Saub kuj txawm tau tso tswv yaj los mus ua ib tug phaw nyuj nyob rau puag nram xeev laus qab zog. Xeev laus qab zog kuj txawm tu tau cov nyuj coob coob tag zog kawg nkaus li lauj. Ces yog li tswv yaj kuj txawm tau los thawj thiab nyob rau puag nram qab zog uas yog tswv zos qab zog no tus phaw nyuj. Tom qab uas tswv yaj twb los thawj thiab tau ntau lub xyoo, tswv yaj kuj txawm yog ib tug me nyuam nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus li, ces plaub mos daj rhuv zoo nkauj kawg nkaus li. Ib tug ntxim ntxim hlub thiab yog tus neeg uas paub paub lus mloog lus kawg nkaus li lauj. Ces kuj txawm ua rau tus xeev laus qab zog ntawd nyiam txog nws tus me nyuam nyuj kawg nkaus li. Nws mas tu ntshis thiab plhws ntshis xwb, txhua txhua hnub ces nws yeej tu ntshis thiab txhua txhua hnub nws tuaj saib nyuj, yog tsis pom tus me nyuam nyuj ntawd lawm ces tus xeev laus qab zog ntawd yeej tsis zoo siab kiag li, yeej tseem nrhiav kom tau xwb thiab saib ib muag thiab plhws kom tau ib muag xwb mas tus tswv zos thiaj tau zoo siab rov qab mus txog tsev. Yog li ntawd tom qab los twb tau ntau lub xyoo ntawd twb tau tom qab lawm, tswv yaj kuj txawm loj hlob los yog ib tug phaw nyuj uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab kub ntse zuaj plias xwb. Thiab tsis tag li ntawd los tus tswv zos ntawd yog tug uas nyiam tshaj plaws. Ces nyob rau txhua txhua lub xyoo ntawd tus tswv zos kuj txawm tau coj tswv yaj uas yog tus phaw nyuj coj mus tso sib nraus ua ke los. Coj mus tso sib nraus ces tswv yaj ntawd lauj kuj txawm yog tus phaw nyuj uas nrau tau zoo kawg nkaus li. thiab nrau txog qhov twg los yeej tag nrho li. Tiam sis nws tu siab kawg nkaus li uas nws mus nrau txog lub tshav twg los yeej ntsia txhua txhia qhov chaw thiab xam txhua txhua tus tib neeg los yeej tsis pom nws tus me poj niam uas yog Maiv Ntxawm kiag li. Ces nws kuj txawm xav lawm tias nws yuav nrau kom zoo tshaj plaws thiab nws ua kom nws lub suab luaj npe nrov mus thoob ntiaj teb es seb nws tus me poj niam puas nyob qhov twg, puas rov qab los pom nws, puas rov qab los ntsib nws dua. Tiam sis ua neej nyob ces yog tsiaj lawm xwb ces yuav tsis muaj lub sij hawm twb mus sib ntsib thiab twb mus sib saib, twb mus sib ua ke zoo li tib neeg uas thaum ua neej nyob. Yog qhov tu siab kawg, txoj kev sib ncaim nyob rau zaum no yog txoj kev mob siab kawg nkaus li. Tswv Yaj twb ua tug nyuj los tau ntau lub xyoo lawm, nws twb muaj li 17 lub xyoo los lawm nws twb tseem tsis ntsib nws tus me poj niam kiag li. Yog li ntawd nyob lawm muaj ib hnub uas yog hnub uas ntawm Tswv Yaj, Tswv Yaj kuj txawm xav lawm hais tias sim neej no nws tus me poj niam los ua neej nyob rau ntiaj teb no los tau ntev tag npaum li no lawm twb tsis pom kiag li. Es xav lauj, nws tus me poj niam nyob rau qhov twg lawm? Es koj niam, kuv los ua neej nyob es kuv los nrhiav koj tas ntuj li no koj nyob rau qhov twg es kuv twb nrhiav tsis pom koj. Es sim neej no koj puas paub tias kuv nco nco koj thiab kuv tos tos koj. Tiam neej no yog zoo li no xwb es ib puas yuav muaj txoj hmoo tau sib ntsib thiab tau sib pom ua ke li no zoo li tiam tag los lawm. Es kuv nco koj thiab yuav tos koj mus txog rau hnub twg es kuv mam li ntsib koj. Yog li ntawd Tswv Yaj tu tu siab, Tswv Yaj kuj txawm quaj quaj tag zog. Yog li ntawd yog ib txoj kev hlub uas tu siab kawg nkaus li. Sim neej no twb xav lawm hais tias tiam tag los ua lub neej tsis kawg, es nyob rau tiam no yuav thov los nyob ua ke, yuav sib hlub mus kom tag ib sim neej, es seb kom ib tug tsis txhob ncaim ib tug mus lawm, los txoj hmoov tsis txog, los coj nkaus li txoj hmoov tsis muaj thiab, los yog txoj hmoov tsis pab. Es txawm yug los ua tsiaj thiab xwb, es tsis muaj lub sij hawm tuaj mus sib ntsib, tuaj mus sib pom, tuaj mus sib nrhiav, es yuav tu siab mus txog rau thaum twg. Nyob rau muaj ib hnub ntawd ces Tswv Yaj kuj txawm mus sib sib nrau lauj, tsis muaj txoj hmoo thiab Tswv Yaj kuj txawm tau nrau Tswv Yaj ib sab kub ntawd tau dam lawm lauj. Ces ua rau tus tswv zos qab zog ntawd txawm cia li pom hais tias nws tus nyuj uas nws nyiam tshaj plaws thiab nws hlub tshaj plaws, uas tus nyuj zoo nkauj uas nws nyiam ntawd lauj, ib sab kub cas tseem hle lawm thiab lauj. Ces nws chim chim siab ces nws kuj txawm xav lawm tias yog twb kub hle li no lawm ces ntshe yuav sib nrau tsis tau lawm, es ntshe cia nyob los ntshe yuav tsis zoo dab tsi lawm ces nws ua siab muaj muag rau mab rau suav mus lauj. Nws mam li nrhiav dua tus tshiab thiab tu dua tus tshiab xwb. Yog li muaj ib hnub ntawd Tswv Yaj kuj txawm, uas yog tus xeev laus qab zog kuj txawm txiav txim siab muab tus phaw nyuj uas yog Tswv Yaj ntawd muag rau ib tug mab nyob rau puag nram nroog lauj. Ces nyob li hnub ntawd ces tus nplog ntawd kuj txawm tuaj yuav tau uas tswv zos qab zog tus nyuj uas yog Tswv Yaj ntawd. Thaum nws cab los mus txog rau puag tom ib tog kev, ces nws kuj txawm tau los pom ib co nyuj coob coob tag zog tom thaum noj zaub nyob ke rau. Nyob rau lub sij hawm ntawd xwb ces nws kuj txawm los pom ib tug maum nyuj ces nws ntsia npaum li cas los yog nws tus poj niam tiam tag los lauj. Thaum ntawd xwb ces kuj txawm ua rau Tswv Yaj tus nyuj kuj txawm nqos ob peb suab nrov nrov tag zog hu tus maum nyuj ntawd uas yog hu nws tus me poj niam Maiv Ntxawm ntawd. Nyob rau lub sij hawm ntawd xwb Maiv Ntxawm yog tus maum nyuj ntawd kuj txawm tsa hau kiag tuaj saib kiag tus phaw nyuj uas tus nplog ntawd tab tom cab los mus ntawd. Ua li cas nws tseem pom tau tias yog Tswv Yaj lauj uas yog nws tus txiv tiam tag los. Lub sij hawm ntawd xwb ces tus maum nyuj ntawd kuj txawm tau dhia kiag tib sab tuaj mus txhawv kiag tus nyuj ntawd. Ces tus nplog ntawd kuj txawm ntshai ib sab lauj, txawm xav tias dhia tuaj mus nrau nws los yog dhia tuaj mus sib nrau thiab los yog li cas. Ces tus tswv nyuj kuj tseem ntshai kuj tseem tso plhuav hlua ces tus nplog ntawd kuj txawm khiav kiag ib sab lawm lauj. Ces thaum tus maum nyuj ntawd tuaj txog ntawm tus phaw nyuj ntawd ces nkawd kuj txawm tau coj los sib nwj sib hnia, sib txhom taub hau ua ke, cog nkaus li nkawd sib hlub cog cog nkaus li nkawd sib sib ncawg. Yog li ntawd thaum tus tswv nplog no los saib saib tag zog ob tug nyuj ntawd los mus sib nrau sib nrau los mus sib txhuam sib txhuam taub hau ntawd, koj txhuam kuv kuv txhuam koj, es zoo li ob niag sib sib ncawg thiab zoo li ob niag sib sib swm ob niag sib sub hlub tag zog kawg nkaus li. Tus tswv nplog ntawd ntsia ntsia ces zoo li tus phaw nyuj thiab maum nyuj ntawd nkawd kuj txawm quaj quaj tag zog thiab zoo nkaus li lawv kua muag poob poob tag zog, saib nkaus li ob tug nyuj ntawd muaj kev tu tu siab. Nyob rau ntawm Tswv Yaj, Tswv Yaj xav lawm tias zaum no koj niam, zaum no yog zaum kawg es kuv yuav tau ncaim ntawm nej mus lawm mog, cas tas ntuj li no kuv mam rov qab ntsib koj, es cas koj nyob rau ntawm no xwb, Tam sim neej no yog nyuaj tag npaum no wb yuav tsis tau los sib ntsib. Es yog li ntawd es hnub no twb yog hnub kawg lawm, kuv zoo siab tshaj plaws uas kuv tau pom koj thiab rov qab tau ntsib koj. Kuv xav lawm tias ntshe kuv yuav tsis tau ntsib koj ntxiv lawm no, es hnub no kuv rov qab tau ntsib koj lawm es kuv zoo siab tshaj plaws li. Tiam sis tu siab kawg uas kuv tau ncaim koj mus lawm dua lawm thiab mog. Es mam nyob koj nawb, tsis paub tias ncaim zaum no es wb puas muaj txoj hmoo sib ntsib lawm. Koj nyob ces nco kuv thiab mog. Yog li ntawd tswv nyuj ntawd kuj txawm tau saib saib ob tug nyuj ntawd sib ua li ntawd lauj. Ces tus nplog ntawd kuj pom tau tias ob tug nyuj ntawd kuj muaj ntws ntws tag zog, ces zoo li yuav muaj kev tu tu siab, lawv ob niag sib sib hlub tag zog kawg nkaus li. Kuj ua rau tus tswv nplog ntawd xav tsis thoob kiag li thiab tias ob tug nyuj ntawd ho ua li ntawd tau li cas. Yog li ntawd lauj, ces tus tswv nyuj ntawd kuj txawm tau cab tus nyuj mus lawm. Ces yog li ntawd pom tau tias ob tug nyuj ces ua kua muag poob sij nrhav, ua rau tus tswv nplog ntawd xav tsis tag kiag li thiab, hais tias mus txawv tag npaum li. Thaum tswv nplog ntawd tau cab tus phaw nyuj ntawd dhau plaws mus lawm lauj, ces ob niag kuj txawm sib ntsia sib ntsia thiab ob niag kuj txawm sib nqov sib nqov, tiam sis tu siab kawg tsuas tau sib ntsia lawm xwb tsis pom qab yuav ua li cas. Es nyob rau tiam ob no es kuv kuj muab piav los xaus li no thiab xwb. Es peb mam sib cog mloog nyob rau tiam peb mus seb nkawd txoj kev hlub ho yuav mus xaus zoo li cas, tiam neej no nkawd ho puas muaj txoj hmoo rov qab tau los sib ntsib, tau los sib pom dua ib zaug ntxiv lawm. Es yog li ntawd thov sib cog qab nrog kuv mloog mus nyob rau tiam tom ntej uas yog tiam peb no thiab na. Es txoj no kuv muab piav los xaus li no thiab xwb, peb mam sib ntsib dua.